Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamao kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel. Phat chomcha sot lou ding kasei nom khat in. Keiho hi Tuibong a pat a hung kai in, tuna i pau, i sopi pau, i pau, i dalhah pau. Achapa, Pau Nkhomang hi Tuibong a cheng ahi. Tuibong ahin, insung mi kiloikhom got kasem uvin. Tuibong a hung tu le tu hin khat kan gal chai uvin, dan lha in, mute khat nei dalha uvin. Ahile tua hi Pau Nkhomang hi tuna ei dalha pau. Ama dinga chapa, ama dinga paneo ahi. Hichun Tuibong sunga hin, KSIK kiti, Tuibong Tensing Kon Kiloikhom kiti hin group neocha khat kasem uvin, hichun insung mi koi hijongle, mission khojin nam a le, kithuhna khat, pon khat, nam pon khat ti kakhuh jiuvin. Hichun tua hi Tuibong a kahin chai uva, laiya kahung ahin, Tuibong a insung kiloikhom lamkai ho toh khompi ho hung in lang i pau hi i ngailut vetsahna pon khat khu ti chu keiho phat hi. Kasei nom hicha chu tan tile. Tongdonna abanna ahi. Tongdonna abanna ahi. Ka leiset lonlhi lungpumin. Na banjal in lonlhi huijin lang. Tongdong in thimthu lal ti mo. Laigil a geltui bang dap din. Program dungjuiyin phat lhandohna taona hi Pu Thangsun Haokip, Deacon, aman akou ute. O lungset Pathen, hingjing ka Pau Pathen. Tuni nikhon, pangai tah u, asopi pauvin, eidalhah nau. Keiho program hilou beh nangma program ahitah jeh in, mihem in kabol thei u imacha um tapon. Phat masana, nakithopina bangin hin kithopi kit na. Phat muna, kalhah doh tokah uvin, nangman hin dinpi jingin tin. Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung tauve. Program a houlimna a um ho lah a amasapen houbung te phat hi ana toh uten. Phat masapen in tuni nikhoa aum talou Pu Jangmang, ama lungdamsa ihung op nauva, Pathen in tuni nikhoa gol le dai a kona, chule gamsung boina jat chom chom ho toh eichom khen uva, tu phat a hitobang phat phate ho iman thei tah jeh uvin amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule ani channa a, tunia aum talou Pu Jangmang hi KB Central Church Tuibong a houbung member khat hinama jongle, tuni nikhoa hichelai Pisgah khosunga insung mite hon hilanga kin le dongte ho manna dinga ahin pohtou nauva hin, tunin houbung mi jong hiche khosunga Pisgah houbung mite hihen lang khosung mite jongle, hitobanga kin le dongte ho, houbung te ho kapanna diu tamtah nei ngaijang uva, tunia aphatcha kinte ho boina umlou hela iman thei ho hi nangho jouse jal ahi, ahi jeh in jong KB Central Church Tuibong houbung mite thalhengin nachung uva jong kipa thu kahin sei nahi. Chule tuni nikhoa hichelai muna agamla kona hihen lang, anailama kona hijongle, Pu Jangmang lungdamsa op dinga hung kalsong ho jouse jong nabonchauvin houbung mite thalhengin salam kahin bol nahi. Pu Jangmang le insung mite ho hi achesa ningkum Meitei toh ikiboi jeh uva hi hilanga hung galjam u ahin, ama jong ahung galjam jou a kipat a hin hilanga lhun a hin atahsa hi adam thei hih in, houbung mi atamjo jong hin ama hi amel jong ahet lou ding ahin, kala a in Board of Deacon, chule nute lamkai ho, chule ama ana kimel hetsapi tilou chu atamjo hin houbung mi hijongle ahelou tamtah um ding ahin. Ama jong hilanga Lamka lang ahin jot uva, houbunga membership ahin lah jeng vang hin, vangset umtah in tahsa dammona jeh in houbung mite ho toh lungna chimsel in kakiloikhom thei pouvin. Kala Pi Nengja hin chate hijongle amaho chu ahung kikhom jing nauvin, hijongle tunia aum talou Pu Jangmang hi houbunga hin dei bangin kakipol thei hih uvin ahile, houbung mi a dingin jong pohnat aumin, chule ama jong ichan gei ham khat a alungthim hi anop lou ding katahsan in. Hijongle Pathen program dungjuiyin tunin aman hiche leiset gimna te ho dalhan Pa koma choldo dingin ache tan. Mihem bol thei ahipon, Pathen program ahi jeh in, ima chu houbung in jong hiche chungchang a hin kapohnat uva kangai lheh vang uvin imacha alona ji kathei deh pouvin. Ahinla houbung in kilolna ana kinei chu ipi ham tile, houbunga amin hin kipe thaphat phat chu membership hin la ho chu koi hijongle, hitobanga mitsin khojin ni hen lang, ipi jongle hahsatna ahin to ni le hin, hapta khat chang hijongle membership la jouse chu houbunga jo khamkham a panpina nei ding tia kilolna ana kinei bangin, tuni hin houbunga konin, Women Department ahin, Men Department ahin, Youth te ahin, Mission ahin, chule houbung ahin. Hiti chun abi abi in share kahung kihom uvin, hichun hitobanga mitsin khojin natoh houbung mi aum le dangka 10,000 pe ding ti pa hi houbung kilolna ahi jeh in, tunin houbunga kona tuna kabol thei chasun u chu hiche hung hi ding ahin, khosunga, Tuibong khosunga kivui hihen lang le chun atamjo a hi kimangcha thei ding ahin. Ahinla, vangsetna lah a vangphat kiti ding ham, jani ni, tuni nikho dede hi khosunga jong mithi kanei uvin, adeh deh in khosunga mithi kei a dinga jong ka in mai lai tah ahin. Hichun tuni hin houbung mi atamjo hi pan kahung la thei pouvin. Ajeh chu khosunga jong mithi kinei ahin. Hichun ahinla, kingailutna jal chun, women, nute work committee ho ahin, pate ahin, chule houbung mi, chule Board of Deacon ahung thei khamkham chu tuni nikho hi kahung lhau ahin, ahinla gel bangin houbung mi atamjo hi langa kahung pang thei pouvin. Khanglaite jong hi khosunga kholai ima a pang ahi jeh uchun amaho jong hi a-ong aumpon. Hijeh chun tunia hi achaina kahin seinom chu tunia Pi Nengja hin insung mite hon jong iti dana tunia hi khanglaite ho, chule houbung mi atamjo hung kilulhah lou ham tia nagel them lou uva le nalhaset nau jong um ding ahin, atamjo hi kahung nom mama jeng uvin ahinla khosunga jong hi mithi kinei ahi jeh chun atamjo hin akidalha thei pon, khosung kivaihomna um ahi jeh chun tunin ahung khamkham chu kahung kalsong uvin. Ahipile tuni hin houbunga kona pe dinga kagon pau chu Pastor pan hiche insunga ala dinga lom Pi Nengja in Pastor pa khut a hiche houbung tia kona thilpeh hi ihung sanpiu le kipa um inte. Hiche chu houbung te phat achaina hung hi ding ahitai. Program dungjuiyin pute houlim phat hi tun pen utin, pute hung kichai le, la ho, la lamkai hon la nahol kit uvin lang, tun pute phat kahin pe e. Kipa umin, mitsin khojin ni hijongle, kholjin puma, ahiloule galjam puma, kivale nauva thi ni man ni hijongle, lungdamsa ho, Pathen lungset jal a kitoukhompi a, ki-op thei a i um jeh uvin, amasapen tah in Pa Pathen kathangvah in ahi. Kei kamin ahile Thonglen Haokip kahi. Tunia umlou pa dinga aputeu kahi. Gelphah louvin, adammo veiseh jong akihepon, ama hin adammo jing ahin. Hijongle tuchung hichan gei lhun ding ho, dammo veisehna anei ho hi ana kiman pon. Phamo kasa lheh jengin, adam pen in, amin hat pen in, kihoulimpi ni jong kinei man pon. Tunia hi, pute hina ti ding hile, ama tu le pu hina kal a kingailutna, kilungsetna gui thusim giltah a sut thei ding apute ho, atamjo ana mulim tauvin ama masangin. Tunia hi ka upa ding ding hin, ka upa boina nei jeh in, ka upan ngansetna lhingsel a, tupa umlouna a lungdamsa chunga sakeng khai dinga insol jeh a kei hin vaipon kahin, Pathen lungsetna in kei jong damin, ka u Jangmang lungsunga kabol ding lom ho kabol thei jeh in, Pathen kathangvah in ahi. Akipana lentah khat chu, gal a tol nei ihi jeh uvin, ijam cheh gam kei tauvin, kei insung jong tua hi, hoilai lai um kei vam ti jong kithei lou. Mi insung jong tabang tua in ahin. Ahinla tuchung hi kagel in, hiti katou lai in kalunga hung kilang khat chu, ijam dan u hi Tengnoupal langa jam loi, ahiloule Moreh a jam loi, ahiloule Kangpokpi langa lhai loi, Churachandpur hin dal loi kium ahin. Kagel in ahile, Kangpokpi langa nache khau le, tuna pute hin tupa chunga kin kabol ding ho jong hi, kabol theilou maithei ahi. Pathen in eilungset ti kahen. Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, phai sunga nakicheng khom in sottahpi hinkho kiman khom nungin, Meitei gal jeh in, Churachandpur a kimuto kit in. Pathen program ahin, dammo veiseh ijat kitoh henlang, kihing nom lheh jongle Pathen program ahin. Ahinla, tu le pu hina dol a, kin le dong ho hi akitoh thei jal in Pathen kathangvah in ahi. Ka u Jangmang hi, ken jong kangai in, insunga ding jong phamo kasah lheh jengin, Mipa kiti hi insunga aumlou tengle chat thei hi anang, tong thei hi anang, hijongle mipa kiti hi insunga aumlai chana, insung in nop asah hin, insung kipah hin, insung bul hin iti kamu in. Adeh den, midang tute itobanga hinkho man diu ham vang chu kathei pon. Pu Jangmang hin apute angailut dan, angaisang dan hi, aputen ama ngailutna tobangin kangailu jou pon. Alhaset kum jong um maithei. Apute amu le, aneo apat alen chan ding. Nem janga, ngui hiva, kipah tah um thei. Pute ngailu khat chu ahi in, apha in ama hi, mi lungneng jong ahin, ama hi, kahet kilou le agol han lang mi toh jong ana kibol jong ana bol lou maithei. Hichu ama hi kang kang a nui hiuva hin kumang hin. Alen aneo toh jong kikhop thei, hitobanga chu, mi pol dan thim mi jong ana hin, ama hi, John in sei ding, class hi, chan ham khat chu ana sim ahivangin, ama hi, thoh nei tah, mi ching tah ahi. Ana toh thilbol ho, kei het kham kham chun, kavetna le, ken jong kapha jo ji pon. Hia chu, ama hi, brain nei tah, mi pha tah, mi lungnem tah ahi. Nidang laiya chu, phaichen laiyin ama hi hadam mo in. Hilai dunga chu, mihing program le thi ding tam tia kana gel in. Ahinla, tuna kakipah tah khat chu, Tongning Ja le, atute hon, alungset in angailu. Hatah a ana jan uva tuchan ding hi, dam hiding katahsan. Hichun mi tamtah in, ate akhang ham, ahilouleh anu apa ham, ajan jal a, athei chim tengle kithi lou ahin, ti loi jong kium dai lou. Tuni hin, hichan gei, galgam a kona hung dam mo ve chet pu man lhoh lele uva, tuni nikho a, angailut, insung mi ho jouse le, atu acha, ahilouleh, heng le kom ho jousen, kipah le thanom tah a ama lungdamsa, thadoh thei ding ahung. Pute hin an jong, kakithangat in, kakipah lheh jing in. Tuni hin, pute hin a, kasei in, tuni hin, kei hilai muna ding, hung ding ding chu ka upa hin. Ahilouleh, ama lung chunga, ahilouleh, nupa tucha hina, thusim, lasim, thei thei ding ho sila, ana um tapoi. Kei chapang kahi jeh chun imacha jong, katu u hi, kasungkon u hi ti chu, kahetna, akhel lang chu, kahet talou, ei chapang loi chu. Hiti chun hiche in tuni hin, kakipah in, ini mani hijongle, kalung adam in, tu khonung jongle, ka u Ningja hin, tute, chate, bonchauvin, Pathen in, amakhova, lungmonna le lhamonna dihtah in, mapui jing tan ti kaseidoh nom e, kakipah e. Tun, Pisgah VA te phat mang din kahin kouve. Bible, i Bible vai mu bang ve na kap te kap, kapi ding tia Pathen in iseidoh bang chun, tuni nikhon jong hiche laiya tohkhompi, hiche lai veng sunga dinga VA secretary pa Kigen, a insunga hahsat gentheina, mitsin khojin, atuni nikho hin, tuni nikho hin keima ho VA khopumpi in imacha bol thei, toh thei kanei pouvin, kabol thei pen u le katoh thei pen u chu, khomipi in kitup tah a ka um uva, reception katoupi uva, chuteng tah le lhaimun te ho kilom tah a kabolpi uva, youth te hon pan ala uva, hiche khel tilou hi keima ho in tuni nikho in bolpi thei dang kanei pouvin, hijeh chun insung mite ho jong hichan kabol nauva hi lunglhai sel a nei umpi diu ahi ti thumasa kaseidoh nom hin tin. Chuteng tah le tuni nikho hin, khosunga akoi kho koi kho jongle dan le mol akinei cheh in, khosung dan le mol a gachepi ding, alhingkei a gachepi ding hin ahithei lou jeh hin, khonu khopa, chuteng le sah le lhanga hung kalsong u le nao te hon jong nei hetthem diu ahi ti chu kaga phondoh hin ti. Ajeh chu khosung mi hina a cheng ho chu dan le mol dungjuiya, nilhah thum thum lenkhom ana kibolpi hin, hiche hi tuni nikho a hiche hi um thei talou ding ahin. Tuni lhah teng le vang VA mina, Kho mipi in itopi uva lasah lenkhom ibolpi diu chu chu achaina, ikin u chaina iti diu hi mai hinte, chu chu hung um ding ahi, chu chu in nei lang hon in hetthem diu ahi ti chu kaphondoh hin tin. Keimaho VA ten Pisgah Village Authority min le kho mipi ho min in kabol thei dang umpon, tohkhompi hon pon tom khat in choi uvin lang chu chu long hin khu uving katin. Hiche chu keimaho VA te phat achaina hin tin, chuteng le khosunga nuten aphat kilah uvin tin, hile phante. Jong phat chomkhat hin mangin kati. VA lang ho chu nan sei soh kei tan, ahinla keihon, nute hon jong bol thei khamkham chu khosunga acheng dan ho ahiloule in nei ho chu kivaipohna jat chom chom aum nai. Ahinla tuni nikho a hi ipa uva hi, ipu uva hi, ama chunga hin dan hi akijui thei poi kiti le na. Ama veng chom a kona hung um a, kivuina meimei a hung kimang ahi jeh in. Tuni nikho hin nute hon ihet diuva chu jing nikho a ini man jing u. San nitna program jong chu umlou ding hin tin. Chukit le nute in inu uva dinga ahithehna dingin thancha hijongle ken thilpeh khat hin nei ing kate. Hichan chu nute phat hin tante. Tun houlimna TCLF. Ama hung kichai le LIK in anjom pai dingin kahin hetsah e. Le phat masatah in, tuni khoa ina mollim sanu, ipau ipu, isopi pau, Pu Jangkhomang ngailutna jal a gal a hung thi ho jouse, naiya gamla nabonchauvin, Pakai Jesu minin salam kahin pe cheh uvin ahi. TCLF kiti hi ipi ham ti jong hetthem nailou diu ahin, themkhat introduction tobang hin bol leng katin. TCLF kiti hi Tuibong Christian Leaders Fellowship kitina ahin. Hitia Pisgah na Tuibong te hung kikum pha pen na ibam ta jong lungboi um mei thei hin. Tuibong Christian Leaders Fellowship kiti khu, Tuibong a khun, khosunga khun houbung 21, 22 lam akium in. Hichea khu muntina jouse kikaikhom ahin. A Tuibong context chauh hilouvin, Vengnom katheipoi, Songgel katheipoi, Pisgah katheipoi, hoilai lai hijongle, KBC ho jong chu Tuibong KBC houin a hung kikhom ahiuva le, Tuibong TCLF chun kicover tha vek nga. Hoilai lai khoa thi jongle kidel juiya, tia chu athi meeting le hin program khat kimang teiya, hiche insung mite ho ngailut thilpeh khat kinei ji hi, hijeh chun koi koi houbung a kiloi hijongle, Tuibong, ahouin ho chu Tuibong hop sunga ahile, hia chu hoilai lai khoa cheng ho jongle, athi teng ule hin, TCLF in kinungjui soh kei ahi ti hi, masatah a mipite hon hetthem diuvin hilchetna kanei in ahi. Pastors ho, adehset a pastor ho kiloikhomna ti ding tobang ahin, kei jong chu executive member khat na TCLF a kana pan jeh chun, tuni hin Tuibong context a mithi ni akinei in ahile, loite ho hi hop lhing lou hintin, hichun langa chun nang napang jeng tan tin, ngansena khat in pilha kit uvin ahile, hia chu kei hi TCLF mina kahung ding ahin, aumdol tah chu ahile, tahsa dol a sei ding chun kapute ho dol, pute ahin, ahilanga hi sagil jut le ile a kisavoi ding dol tah kahin. Ahivang TCLF mina in metlut kit phat uva hi, khulanga kanu lam chankhompi ho koma kithah thei talou a, hilai Sidin mun joh hi kahung lukha kit ahin, ipi jongle Pu Jangkhomang hi achanchin thusim ho jong alhangpi program a kitetdoh a chun ina mu tauvin, hijongle ama hi ken jong kana hetdol in, akhangthah lai a hi mi melhoi tah ana hi tei ding ahin. Chua lim ho jong khu ivet le, ateh nung ahi tah vangin apengtuh thim in, afigure akisuh thim in, hia hi mi pamai tah, mi melhoi tah ana hin, toh kilhon in MNF a jong akhanghoi lai jouse ana sulut in, Mizo National Front kiti ham, Hiche a, amaho khanglai toh kitoh chan a tulai eiho khanglai a, KNA, KNF, KNO ipi ipi ham, inei lai tau hi toh, amaho khanglai a chu MNF kiti chu thingnoi a dia a popular pen khat ana lak lai tah ahi jin, Mizoram State Movement delna in, ama jong pen nalai in, akhanghoi lai jouse MNF a chun cadre khat hina in ana pang e, ti jong chu imu uvin ahi. Tua kilhon in, Imphal a khosa nauva hin, ahung veise thim tan a last langa hin, chakon in, ama jong veise thim jou hi phat hin, gal le tol ahung um le, hichun KC lang toh veise toh tho le, mipi lah a, second MR a, mi tamtah ahung kikhol khom u le, lupna touna neh le chah a kai kilem talou, hiche a kon khun ahin dan ho hi, ahung hatmo cheh tan, veise nei sasa ho ding chun, umna touna ahung kilem lou phat chun, ahung kisuhmo jah tan, hilang ahung lhun jouvin jong, ahoi behseh tapon, akijen tamo jingin, jongle, insung mite hon jong tom ngaisu in, jen athei chan in ajen uvin, akem uvin, jongle, kum ni, gal jou kel kum ni ti taute, jen gei hi in hin pi nalai uvin, insung mite ho chunga jong, kipa thu kahin sei ahi. Chule, hilai a, in neipa Gigin Dogin, ama dinga jong hi apa neo ahitan, tuni khoa pa kilom tah a in a vui lim a, chule, ijakai jouse kin le dong custom ho, nu le pa vui thei a, lunggel an neina hon a, Gigin te nupa chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Pakai Pathen tamtah in phatthei boh hen lang. TCLF ten, bolthei ima kanei pouvin, i houbung a, i khosunga, kiloi houbung member khat chu, lungmon lhamon na ima kape thei pouvin hijongle, adamna lai insung mite adalhah te ho, lungmon lhamon na anei thei uva, chule tidam ludam anei uva, vangphat hamphat na thah thah anei thei kit na ding uva, taona khat kamanpi jiuva, thilpeh khat toh kape jiu chu chu kahin bol ding ahin tin, thu tampi seisot talouvin, insung mite, kanu, Pu Jangkhomang loinu, kapi nang hung doh in lang, hiche thilpeh hi, TCLF in nape hi hung kisan a, chule nadin den ding, taona khat kahin man ding, chujou tengle, keiho phat chu hung kichai ding ahi. TCLF te in, ngailut thilpeh in, ima tampi jong ahipoi jongle, insunga vangtha hamtha nanei jing thei uva, tidam ludam nanei uva, lungmon lhamon na nanei uva, kipa thanopna thah thah nanei thei kit ngeina ding uvin, hiche hi ngailut thilpeh in, Pakai Jesu min kahin pe uvin ahi. Pakai Pathen tamtah in phatthei naboh hen. Kikit nai u happy taona hin mang. Le taona khat hin mang ile, tao u te. Hallelujah, hallelujah, amen. Pakai tuni kho hin, o, mihem in ima bolthei kanei pouvin. Hinkho tui meilou pa tabang Pakai nangman neiteppi sa te ho chu, tuni kho hin kasopi pau chunga hin ahung guilhung tan. Keiho changsen Pakai bolthei kanei pouvin. Alungdamsa vui lema, namina kitilkhouna le kilhamon tona, chule kajo khamkham uva ngailut thilpeh kahin neite ho hi ahi mei jeng tan. Ijakai jouse alolhinsah tu ding chu nangma nahi jal in Pakai namin kahin thangvah nahi. Hitichun Pakai, o, hiche inneipi adalhah, inneipi ngei jong Pakai nangman lungmon lhamon na thah pen lang. Hita chu Pakai, o, inchen khosa bata ban jop thei a, gouchin chapang te ho jong lungmong lhamong a, hita chu khokha jom peh thei ngen dingin Pakai, nangin hatna helna te pen lang, tidam ludam na pe ngei dingin nahenga kataovin ahi. Kei jong la Pakai tuni kho in, adalhah insung mite ho jong, nangin hita chu, o, malsomna thah thah pe a, kipana hamphatna thah thah don uva, namin jal a Pakai panlah thahna nei uva, hinkho kisem thahna le, o, nangma lam nei be chehna hinkho Pakai kanei jou uva, keiho hung khom ho jousen jong kakigeldoh cheh uva nikhat teng le, nang sunga hitabang ahi, o, kachung uva khen thu asei ding ahi ti kahet cheh uva, nangma lunglhaina lama hinkho pha kamandoh jing theina diuvin jong, eikhom ho jouse jong nangin kigeldoh thahna neipeh diuvin jong kahin, nahenga kataovin ahi. Hitichun Pakai tuni kho a kabol katoh te ho, ngailut thilpeh te ho hen lang, ijakai kaseidoh te ho nangma loupina hijong ngai hen tin, ka Pathen u hingjing Jesu na mina katao ahi. Amen. Le, Pathen in tamtah in phatthei naboh tahen. Le, TCLF te phat chu chan tan ti. LYK kiti le chun, kihong ka organization chu ma hi pon na. Sumdong hilou dan. Chu insung kiloikhom, ka pu min chu Tholtong ahi a, chu Tholtong insung kiloikhom. Chun, abong kom le TIK kati jiu in, Phaisat te insung kiloikhom na. Phaisat insung kiloikhom na. Tua chu, kei tu le tu hin, chi khai ti le ha ahilou le. Aphunga se dang su le aba hin tin tua ana la hung ti da na. Hichi ana la a chu kei hi chairman kei. Hichun keiho, khanggui chi ding dol chun, tunia i pau hi, khang khat na hi, keiho hi, keiho sese a dinga hi, ka pau hi, achaina hi tila kilou in, ka chate ho dinga hi, apu achaina hi ding hi. Keiho, kho som le kho thum, ya di di ba. Kho som le kho nga tabang hi kahi uvin, hichea dinga hi ka pau hi khang khat na dinga nga na hin, ka in mama jeng uvin, heta hi acha thei le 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 keiho hi ka chapang thei in. Ama ahung thi phat na keiho hin, sam lom lou ka kinu lou hi ngai ta. Keiho mipa ka hung kikit diu ahi ta. Hichun, ka in mama jeng uvin hi. Hichun, ka pau hi, i pau hi, i kit tang katin. Athusim jouse chu isei tauvin, ihesoh kei uvin, hiva chu koiham khat in mipha ahi tin, aphat lang vang chu kiha sim thei pon na. Ama hi nam ngailu a, nam natong hinkho ni manga hi, ama hi, ahi ding phat phat na ahilou le, in a nom a um a, apa athu, apa anu thu noiya hung jinei man ahilou le, cha le nao tamtah hung nei man lou. Ama hi gal le tol a hinkho ni man a, tulai tah hin hin na le, commander khat kai ding ahin. Hia chu ama hin, MNF hinkho ahin man a, hiche jou a, kanu toh hung kichen in, kanu hi, phungmun sehsuna le pute lhung ding mo ahin. Pathen gonpeh lou chun chapa chu umpon, ahinla, achate tampi tah kaum jiu hin, ama hi alungmong in. Tuna hiva, ivui nau hi, ama chunga pa Jangkhoson, chapa ahi, hichu kivuimo lou. A upa cha jeh chun hiche hi, mi upa insunga kivui jeh chun kivuimo lou ahi. Hichu hin tin, ka in uvin, hichu ama hi, phaiya Chasa Avenue a sot tah, ahung cheng in, tuni jong Chasa Avenue tamtah chu hung kikhom in, chukit le houbung jong chu khoa, Meitei ten in daldoh tah jeh chun, mi gam in dalhah uva, eiho gam ihung lhun tah jeh chun, aman ahi thei thei na dingin, Baptist Foundation ahi jeh chun, ama hi Kuki Baptist Convention Tuibong a hung hin, member ahin kilah in, tun Tuibong a khun dukan khat abol uvin, ilungset uva le adukan uva khu thi hi cho jiji diu ahi. Hichu, kapa chanchin neo khat kahin sei hin tin, itiham khat seina hilouvin, tuni hin ama avangphan, eihon i-it lheh vangin, acha anao, atu achate ho jouse dinga jong chu, angailou tah sei dinga chun, khang khat kichai hin, akit lheh jongle, maban na khat hung hitan, hichu kapa hi i-it soh kei uvin, hiti vetsahna chun, tuna LIK in, executive hon, ilhah nau le ingailut nau vetsahna in, pon khat hung sil uvin katin, chuchu keiho phat chaina tante. Executive sese chu ahithei le, ahung sese, hilanga hung dingin kahin kou e. Hia chu tamtah kahi vang kichu. Tua phat chan chu tahen o. Tun insung mi houlim dingin kahin kouve. Tulai hi buhsi kavei in kadam hih in kei a, hijongle la. insung mi ho khat hung pang uvin kati le, ipa bana ding nang nahi, tulama thi ta le ama bana ding hi nang nahi ti le, hia chu alou thei lou kang ding nahi. Ipi hijongle, tuni hin thi ni mani hijongle, kipa um e, u le nao hijat nin hung up jeh uvin kipa thu kan sei e, chukit le. Tuibong KBC ho, pastor pa ahin, Tuibong KBC houbung ho ahin, chule Chassad Avenue houbung ho ahin, chule hiche Pisgah khosung authority ho, houbung ho, ahilou le ajouva thu hin sei pute, pupa ahin, naboncha chung uva kipa thu kan sei in. Chukit le, adeh san in pupa chunga jong nasan kipa thu kan sei in. Tehse hon hitobang ni le hin pute in phalna apeh louva, sakeng akhai lou le kivui thei lou ahi ti hi. Tichun pute in, pupa in phatecha a, tunia kapa vuina thei dinga phalna ahin pe a, sakeng ahin khai jeh in, adeh san in ama chunga jong kipa thu kan sei. Chukit le tunia hung kikhom u le nao, tu le cha, kisaboi, ahilou le hilanga kisaboi ho ahin, ahilou le hilaiya ho ahin, naboncha chung uva kipa thu kan sei kit in, chuin tuni program hi igel a hile, mi tamtah lungdong ding ahi. Ibola hiva hi, Pisgah te ahin, koi hi ja hiva hi, mu jong kimu kha lou, thei jong kithei kha lou, hiva hi program kimang ham tia, hung ding le hung lou ding lungdong jong tamtah um maithei ahi in na. Ahijongle la phat dungjuiya, hiche ho gel louva, nahung up jeh uvin, Pisgah houbung mi ho hihen lang, khosung haosapa, authority ho hijongle, naboncha chung uva kipa thu kan sei kit in ahi. Tuchung tuni hin, kapa hi athu hiva hin jong program a jong hin jong akisun in tampi ani kisun in. Chule, ama hi tuni hin kagel le, kila chu Chassad Avenue a ini um, Chassad Avenue KBC houbung a ini um ahi. Ahile, gal le tol ahung um, ahung galjam le hilanga KBC houbung a hung um kit in. Tuni hin KBC houbung hon pan ala uvin, chule hin pastor pa le houbung lamkai hon pan ala uvin. Hiche pa hin themcha khat hin sei nom pa ama hi, 1975 kanu toh hung kichen jou Tuibong a hin, hiche lai chun Tuibong a khun Gotchom houbung kiti, Khamlon houbung nungjui Gotchom houbung. Mi thina jong ahilou le mi kikhopna mun dang dang a hoimacha chelou houbung khat in um ahi. Hichea chu ini kium ahin, ama hin KBC houbung khat hi an bol in. Keiho loi chapang jat ham khat chu in hui uvin. Kanu toh kichen jou hin. Ahile, jingkah houin ikai ding ahile katho doh jiji uva. Ama jao lou chu houin kikai thei lou na. La hilou jong chu, jing imu peng palep hung thou doh anti bou bou hui hil jiu. Kalung amang lou hil. Ama hin hiche 75 laiya patsa chu KBC hi ini boipi na. KBC hi ini ngailutna hi. Hichu tu dang kikhom. Houbung hon a ihetpi diuva kan sei e. Hichu khat hin tin. Haipi jongle, ajouvin jong insung mi hon an sei jou tauvin. Keiho hi, koima tabang khat gel le, ipi ta hiche pa khu, hiva khu ding ham nang ti mai thei ahin, keiho hi, Ukhrul gam a patsa chu kapute ho hin, kapute ho thum hin, hilanga Chandel gam a gam ahin sat vaiya chu, keipu hi atahpen ahi in na. Ahile abana chu, kapu Kodousei pa, kapu Jangkhothong ahi in. Ahile kapu aneopen pa chu tua kapa Jangkhomang pa hi, kapu Ngaithang hi ahi in na. Ahile keipen chu Khongmin Solo a chu keipen chu Letdou ahi. Semkho ahi in, abana chu Letdou ahi in, ama hi tapa hi, kapu Ngaithang pa ahi. Ahile pasal thum chun chapa agom pa chun ko anei in. Ko lah a hi adang thi jou keiya tuna pa hi alhum, aneo, achaina kei ahi in na. Apate ho achaina kei ahi in. Hijeh chun kagel le, pate achaina hitan, ka it louvin. Phalbelai tah le, meiphu khat akiti a, insung a kikoi le, insung pumpi alum tabang a chu, keiho la hin, muntin gamtin a kium hen lang, khu khat a kicheng hih jongle. Phai a Chassad Avenue a um lai jong chu, ipa hi Chassad Avenue a um e tile, isung lum ahi. Ahile tuni hin ama in dalha uvin ahile, keiho jong kathom hao lheh jeng uvin, hichun imacha bol thei nei tapouve. Ama hi kagel le, ama thusim hi tamtah aumin. Agol lhen lai thusim jong ahilou le, upat jouva jong ama hin thusim tamtah anei ahi. Hichu, Tuikong kiti hi, mi hetna pen u chu, Tuikong Chungsei, Tuikong Jangkhomang kiti le, Manipur sunga hi min i hetna pen u ahin na. Ahile government di kona jong, Changangphai min i hetnau khat ahi. Hijeh chun amaho loi hi, mi pamai ahi. Hijeh chun tun Chungsei jong ati tan. Tuikong Chungsei kiti le, mun tina mi jousen, Tuikong Chungsei ti le. Chungsei jeh chun Tuikong chu ama khalou jousen jong ahet. Ahile kapa jong hi, kapa Jangkhomang jeh jong hi, Tuikong Jangkhomang kiti le, loi le gol pol ahin amaho hi. Gam tina Manipur sung India sung chotlouna neilou ahi. Hijeh chun mi jousen, Tuikong ahetna khat jong chu, khosung min i hetna khat jong chu ahin kagel le. Ama hi mi pamai tah ahin, hichun tuni hin bol thei nei tapouve. Ahinla, i jong leu hen, eihon thahatna le, eiho bol thei a, i hinsah thei u ahi tapon. Ahin ama chunga hin, Pathen in lungsetna tah khat chu, ama hi, 2010, 15, 10 le 15 kikah lah ham khat chun, phat le hin ahung hadammo in, Chahsat village umna hin. Ahung dammo in hiva hi hepatitis B ahi, ahung kiti in, lou kap tamtah kap ding hi chan gei khat hung hi ahin. Ahin hiva chun akikap jou pon, chua chu ken athi ding mong mong a kana koi tan. Veikhat hi kache in, Saikho khat kapo in, kache in, ken jong hepa nadamna ding kati kasilpeh le. Ahung lhiso nai le kei chu bolkhel kisa in na. Kei chun kangailut jal a Saikho khat kasilpeh le, ama chun kachapa ning lha ham atin ahung lhiso in. Hiche chunga chu athi dinga kamsah ahitai. Ahile, ichapa sa chu min doctor hon jong alungdon u damna ding chance um talou ahin, ahivang la ahung dam kit in, tu tah a hin kum 10 val hung dam kit in. Ahile kagel a kai le, Pathen in, ipi ham ahinkho hi, insunga, atu acha, achate chang, atu cha chang dinga hi, ahinkho hi ajop be nom hi nalai inte ti chu kagel in. Ahile, hisung gal ahung boi le, chomkhat Mizoram a galhung in ahile hilanga hung um kit in. Ahile hilanga khun forest gate a khun dukan neocha khat abol a hung um ahile. Ahung dammo kit in. Hiva jong chu Jangkhopum PC nursing home a khu Jangkhopum in angap talou. Kipodoh tauvin atia angap talou ahi. Ahivangin la ahung doh nung hin, lha thum lang, lha li lang, ningkum lai chu tan, lha thum lang, lha li lang hi ahung dam kit in. Kagel a kai le, ama hi, ahinkho hi Pathen in, ipi ham, tuni nikho a thi dinga hi agot pi hinte, ti chu kagel in. Hichun keiho, chate ho hin, ichan gei khat chun, ipau hi athi ding ahitai kati ji hile, ahung hingdoh ji jin, ahung damdoh ji jin ahile, kagel le. Ama hi, kipa um kasa in, hichun tunia athi na jong hi, hilai muna, ahung kivui lona jong hi kagel le. Langkhat a, mi tamtah lungdong ding ahi. Tunia hilaiya, inneipa hi ajouvin jong in seitan, insung mi hon in seitauvin, inneipa hi, tua kapa pen Bompi hi, kapa Jangkhoson ahin, abana kapa Jangkhomang, tuna pa hin kapa Manglen ahi. Ahile kapa Jangkhoson chapa, anina pa, Tule tua, ipi ham, adam thei, adang, athi ho chu thi ahitan, adam nalaiya anina pa hi, hiche pa inneipa hi. Hijeh chun ama dinga hi apaneo ahi. Hijeh chun, hiche pa hi hung kivui kha ahin, hichun, tilai banga thunop lai hile, ahiloule, thu le la noma, inchen louchen, lungmonga kibolna hile, ama umna chu program man ding ahi. Ahivangin la, ilhanga, adukan bolna khu, in neocha khat, bazar polotna neocha khat, Dongthang Lente nupan abol lele hana va khu kivahna dinga, in neocha khat dukan abolsah ahi. Hiche laiya chu program manna thei himhim ahilou jeh chu, hilaiya hi hung kimang ahi. Itam khat na kim khat chun gel le hen lang hile, Peace Guard te ho bangin ipi ta kithei phalou, kihe phalou, achapa hijongle, ahoubunga jong, insunga jong, ahiloule, khosunga jong, amin um phalou chu iti kimang thei dem ti jongle, ati thei ahi. Ahivangin la, achapa jal a chu, lunggel themtah a kipah tah in isanpeh diuvin, adehset in haosa ho le, BA ho chunga jong, insung miten kipa thu kahin sei uve ti chu, avel a isei u hen lang, adeh a kasei bangin, Tunia kapa in eidalhah na chung uva ahung kalson ho jouse, pastor pa ahin, houbung lamkai ho ahin, deacon board ho ahin, hiche khosunga houbung lamkai ho ahin, ahileh Tuibong a ho ahin, ahileh Chahsat Geneva ho hihen lang, ahileh khojet khovei a insah inlhang a u le nao tu le cha hung ho jouse chunga insung mi thakhel in naboncha chung uva kipa thu kahin sei e ti chu, achaina kahin sei hihen lang, chukit le ajou le, hiche inneipa Dougin in jong seinom chang khat chang ni nei intin ama phat kahin pe son ding hintin, in ngah dal pou diuvin. Chule achaina kei in tuni hin, kapu, kapa uvin eidalhah tah jeh uvin, atute achate ho hin bolthei imacha kinei tapon, hijongle ingailu a tuna hiva hung kalson a, ingailu a hung ho jouse hi, tu hijongle, kamheisah tei ding, nehpoh cha hijongle, an nehsah ding kati uvin, hijeh chun, ahung ho jouse hin lungset tah in ajou le, program kichai phat le chedoh louvin, hiva insung mi ho in, atu acha ho in, ankong asem hi Pakai mina neinehpi soh kei diuvin, Pakai minin kahin tem uve. Hichu chomcha insung mi aban le, Dougin, phat hin peng kate. Amasapen in tuchung kapan eidalhah nau chunga sah le lhang a nu le pa, pi le pu, u le nao, tu le cha doh, ngailut jal a hung jouse, amasapen in kangailut nau salam kahin bol uve. Kipa thu le sei dia kilom, sei masa ho ka u te hon asei tai. Ahijongle, neokhat kasei be nom in. Kapa hi kaneo lai thu vang chu hetapong kati. Tu phai a pat a hung potdoh le, tu kikah dinmun hi neocha kasei nom in. May date 3 a gal ahung kipat chun phai sunga hin First MR a akitol lut uve. Ladoh ding dan hi kana ngaito le, kalungthim u boi lheh jengin. Ahivangin Pathen in lampi neigonpi uvin. Boina ima umlou helin kapa hin, chule kanu hin, kanaote ni hin, Pathen in damsel in hilai mun a hin. Hiva kona hin, ipi ham kei koma hin lha thum, lha li tobang hi kakive kol u. Hiche phat sunga hin, ajou a ka u te hon sei bang chun, tese hita jeh chun lunggim genthei ahilouleh kichat athoh pau hi ama dingin lhahsam kipatna ahung pang in. Hiva hin, hilai kana umkhom kah uvin jong hin phat seh tobang hin doctor kana jon kha u. Ahile, phat ahung che che le gal chu la kichai vah ding ahipoi. Hitia, keiho koma, kei koma um tobanga um pa chu kagel le ama ding hahsa inte kati. Hichun u le naote toh kakithokhom in. Noi langa khun in bhara chule dukan bolna thei ding kasuhlem ti. Hiva hi amaho kikhin lut. Hiva kona hin, ajou a kasei bangin kapa hi tahsa damtheina ahung lhasam lheh tai. Hichun khatvei le ipi ham tingnat kongnat ahilou le chao ahilou le haithei lou ti hi alhangpi aman anei ding. Adeh in, tu chunga aman aboipi hi ahaithei lou pa, chopnat ahet pa hi. Hiche hi, Lamka sunga doctor hetthei chan koma hin kipui ahi. Chule doctor hon jong akalval vala upai anei behseh tan. Chule ama condition hi, achop hi, doctor jam pum dede chun ajan ding dan jong um thei poi, lou kape pa hi lifetime a neh ding. Hiche neh sunga chu aphat a le apha hi ding, aphat lou a le hiche chan chu seibe ji um poi ati. Hia chu ahung boi deh le, khatvei le doctor jam pum koma kapui uva, khatvei le doctor Tingneo koma hitia hi kana pui lele uva, ahung phat oldom hiu le ina kakoi u. Ina kikoi kan le hitia chu, oxygen kakoipi uva, hiche oxygen hua chu hing hamham tobang ahi. Hitia ahung kiche tou ding lai hin, kapa hi janlhah hin ahung boise tai. Hichun jan pung 3 lah vel hin kanaovin ka u te ho phone in. Kei chu ni phone le, phone chu silent a kana koi in kana he tapoi. Hia chu Doctor Tingneo kom, JN Clinic hi ana dalpiu le, amun alhun hin, ama kho helou ana um tai. Hia chu hilai muna kona chu dei a, hilai kei in mun hi hung kilhun ahi ti chu, athi, adammo le athi chan thu neo khat kasei hin tin. Chule ama hi, ipi ham, asei hahsa tah khat chu, tunin kapa jong hi lungthim a lhasetna chang jong um mai thei hi. Ahel dom phat le chun, ahel dan in aum in. Oxygen alhahsam a, aboi phat le chun, athi ding dinmun hin aum ji. Hiche dinmun kikal lah hin, phat jouse a gadel le, aboi jouse a gavekol pa hi, kana jou jep pouvin. Ajeh chu khatvei le aphanai ta in dalhah le inunga kipan te aboi thei. Ahilou le aboi ham ta iche le ani phat pei thei ti tabang khat dinmun hi kapa hin dammona case anei. Hichun isei bangin tu chung aman amol limpi hi dammona lah jong ipi ham haikhop lou pa hi. Hiche pa hi Pathen in ama laitanna dinga atipeh dammona jong hitan tin, hiche pa hi deisah jeh a, ngailut jeh a, gajana gaboipi kalvar jong hithei talou. A limit khat na chu ama hina che che a, tunia hitan ahi ti hi kapa chanchin thu athi umdan neo khat kahin sei hen lang. Tuni hin sei ding tampi kanei poi. Ka u te ho chun lhangpi khat asei nauvin. Tuni hin kei chunga pa ka u hi um le, kei sei ding khel hi aman sei le pha ding ahi. Thinglhang langa aum ding chun phone network la aum poi. Ka kou phat na thei hilou jeh in ken ka u dinmun kahin lah a, chule insunga dinga, keima insunga dinga Thangboi, ka u Thanglal chapa, Thangboi dinmun kahin khel ahi. Kasei kasah ho jouse jong hi Thangboi sei ding khel kasei ahin. Chule ka upa chu um henlang le, kei sei ding pa hi Sonminthang khel ahi, ka u Anpao asei ding ahi. Ama um talou jeh a chu sei dinga lom le kipa thu henlang ipi jong le, sei dinga lom ho kin kahin sei ding hile intin, kipa thu langa hung lut ning katin. Kipa thu a hin sei ding tampi aumin. Kei hi chendol a hin Peace Guard kachen kal hi asot naipoi. Ahijongle, kachenna mun hi cheng tu, cheng dih kakisai. Ajeh chu Peace Guard hi kingailutna dan le mol jong khutia khao behseh lou. Hou le beh a jong kakikanna le, ipi ham kakithet, kakichombolna umlou. Khosung mi ahi ti phot le, ngailutna a chu thudan chun ikan khom uva, cheng khom kahi tin. Hichun kapa hichan gei dinmun ahung lhun phat hin, Tuibong, ajo a ka u in sei ma, Tuibong a dinmun ding chu la ahithei poi. Hia chu ipi hile, ipa khat hina nana chun ikoma ipi a thimo, akivui mo ham ti chun kana gel in. Atantan chun haosapa ka phone in. Ipi le kapa dinmun hi hitabang ahin, galjam ahin. Chule ama hi relief camp a, Peace Guard relief camp a tetsa um ahin. Ahile, tuhin, hichan gei dinmun alhun phat hin, kei koma kingap lou le kingapna ding umpoi tin phone a chun kana sei. Ama chun ipi le khon jong dan le mol kinei hin. Ipi le khatvei chu ikimuto jong vai sei chu phante. Hijeh chun kana che uvin, jubel chabel kakipo uvin, kaga tao uvin. Hichun khosunga vaibol, VA, khonu khopa, haosa upan eiphalpi jeh uvin tuni hin kapa hi hilai khosung mi hi hijongle, khosunga vuiliam thei ding aum tah jeh in, amasapen pen in VA te chunga kipa thu kasei in, Pathen tamtah in malsom hen lang. Anina a, VA ten phalpina eipeh tah jeh u chun youth ten anung ahin jui u. Chule nute ahi, nute kiloikhomna ahi. Hitoh kilhon in tuni hin kapa hi, khopa mi hi tina imacha umlou helin, khosung youth te hon Khosung mi bang banga eibolpi uva, eilimbolpi uva, tunia umna touna, ijakai, chule lhan lang henlang ipi hile. Apoimo jouse mo ipohpi jiuvin, youth te le nute kiloikhomna amaho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Athumna a, kapate ho, kapate dinga apute hi koi ahi jong kana hetapon. Ahijongle tunia chapang kihin gel jong kana geldoh lou hin. Ka u Mangin, ka u Mangin. Sakeng khai ding chu koi ham iholdoh ngai inte ti. Ami kihelou hi chun, mi hama na mama man nahol lou le hithei ponte chi hi, pate, pute dol hin hol lou ding chu, tia ding hahsa katin. Hichun tuni hin kapa thina chunga, ka u Mangin, pute ho ahin holdoh in. Kan kho kilom ta, tunia kapa vui thei dinga, sakeng hung khaipiu, pute chunga kipa thu kahin seiyin, pute jong Pathen tamtah in malsom hen lang. Chule, tu le be, tunia kimangcha, insunga tu le be, ka u be ahin, chule keima be ahin, ka u teni be ahin, chule insunga tu le cha dol, tuna kin le donga kilam ho jouse, tunin napute uvin, ima pe ding kanei jou pouvin, Pathen in nathil phabol nau, ale som le jan tamtah in phatthei naboh tauhen lang. Chule, angana hin, alina hin, houbung te chunga kipa thu kasei nom in. Kanu le kapa hi, hilai ahung lhun hin, ipi hile, hou le be, ahilou le, houbung chenna gena kitup lou na hita le. Thakhat na kikhop khom uva pha jeng lou ham ti hi kana sei in. Ahivangin kanu le kapa hin ichenna chavei henlang ihoubung kidalha jongle, houbung khat chu kinei a, sakho khat kichepi jeh chun ipi hile, tahsa nu le pa ihinau chu thil khat aum sau tin. Hou le be pa chu hou le be pa in kichepi le kadei ati chule khutia le, kalung hei hon nilou a chun tete kiti pon tin, houbung a chun phaten kikhom hon tan ati ahi kana seipi ahin keima tah in. Chule ka u te hon jong seipi. Hitoh kilhon a chu tunia hi kanu le kapan jong, itobang dinmun hijongle houbung hi aha nom hon pon. Tuni hin, ahoubung a hin sei dinga, KBC houbung ahi hon in. Hijeh chun tunin, Pisgah a chun ahoubung ga um ta hijongle, hilai muna kapa vuilimna dinga, kin le dong chule, ijakai houbung mina pan in lahpi le, minister dinmun in lahpi jeh uvin, houbung te ho chunga kipa thu kahin sei in. Chule kanu le kapan jong, houbung angailut hon dan le, ipi ham houbung a kingap hon dan hi kamu in. Tunin, akingapna hon le, akinepna hon bang tah a houbung ten jong, pan ilahpi na chung uva avel vel in houbung te chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kipa thu dola kahin sei, kamchanga kasei nom chu chu hin tin, ipi le insung miten tuni hin kipa thu ti dinga le tamtah sei ding um ahi. Ahung jouse koma kipa thu sei soh kei ahung ngai ahi. Hichu chu hin jou pouving katin. Adeh in tunin, kapa mela, kapa mina, kati dam, kapa lhou uva kati dam, thilpeh neocha cha, atum beh in kahin bol nom uvin. Hijeh chun kanu le kaloinu in ilanga thilpeh doh chun choidoh hon in lang. Kanun hin lhan in tin. Amasapen a dingin tuni kin thempu eilahpiu Minister pa lungset tah in khatvei min dinpi uvin, lou chun kipa um inte. Anina, pute, kapu Thongkholen, kapu chu hin seipeh uvin lang. tuten kapa mitchanga kichen diuvin ponsil khat kasilpeh nom uve. Kapu Thongkholen. Abana khotol haosapu, ama chu khosung kin aboi tah khat um jin, tuni kin a kimang thei pon, VM member ho khat hung lahpeh le kan phante. VM member ho khat in hung lahpeh lou chun kipa um inte. Um am? Hung te. Abana, tuni conduct eibolpiu Pa Dampau, Kou Dampau, mang in dingdoh peh le kipa um inte. Achaina dingin Thangneo, Unang Thangneo. Thangneo a dinga hi, kapa hi agang ahi. Sun le jan a aboina chan a hospital um jongle, keiho umpi khel a, aumpi a, dopna dop, angai jongle dop. Ahilouva le, aju le aso jongle akai. Ahilouva le, oxygen ima alhasam a la ding ahi jongle, ijakai ahi. Thangneo in agang hi aboipi hijeh in tunin thildang ima pe ding kanei pouvin, nagang lhagao pumkhat kahin seipeh uve. Kipa thilpeh a phat kan pe nom u chu chu hin tin. Achaina keiya khat kasei nom in. Kapa hi, koitobang man gel le, ipi tia tuni lai a kivui ham ti jong lungdong mai thei hi. Ahin, kapa neo ahi jeh chun, kapa hijongle, khandoh la chun, insunga kapa neo chu, kei insunga kivui mong ding aumpoi. Ti hi, ipi ham, ahen lang ho, u te pa te ho, kadoh a, amo phasah, ahiloule ajeh thei dinmun ahipon, bolmo ahipoi ti a chu tunia hi, kapa neo hi, hilai a kavui ahin. Kapa jong lungdam in lang, gal le tol jin chen mun ji mun akitup poi. Genthei tah in hinkho imang uvin. Ahijongle tunin, nachapa in hilai a hin chapang cha hijongle kan vui nahi in. Hichu chu hin tin, achaina keiya, kapa lhagao a dinga, achaina, tuni insung miten, ankong kasem u hi, u le nao, tu le cha, be le gol, pi le pu te hon, bonchauva, kamhei louva, ikile louva, ile soh kei diuvin, avel vel in, ngailutna sangpen in kan tem uve, kasei nom chan chu tante, kakipah e. Tun, Pakai lhachapu kin mang din kan kou ve. Tuni nikho a ngailut umtah, bang dinga ipau, bang dinga ipu, isopiu, Pu Jamkhomang in, leiset hinkho, akholjinna achaina nikho a, insung mite, chuteng le, u le nao, sah le lhanga hung kalsong, chuteng le Pakai lenggam a tohkhompi, Pakai lhacha ho le, haosa upa, hung kalsong ho jouse, nabonchauvin, Pakai Jesu Christa minin, nachung cheuva kipa thu kahin seiyin, ken jong salam kahin peuvin ahi. Philippi bung 1 chang 20. Chuteng le kalungtup le kakinepnau dungjuiya hi, imacha kajachatna umlou ding ahi. Ahinla imatih chana hakat tah a kaum jing ji banga chu tu jonga hin Kati chunga hin thina hihen, hinna hile Christa chu choisanga um ding ahi. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Ahinla tahsa hin hi keima dinga tohgasona ahivang le lhen ding joh kahepoi. Ahin akah lah a lunggim a um kahi, kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu gamchenga phachom jo ahi. Pathen thu simna thuneipan phatthei bohpeh tauhen. Mitheng Paul in aseina ahin, kati chunga hin thina le hinna, thina hihen, hinna hile Christa chu choisanga um ding ahi. Hichun tuna ipau jong hi, aman hitabanga chu leiset thina toh a Pakai koma choldo ding ahitah jeh in, itahsan u tu dehna, itahsan uva ding dehna, Pakai lamkat jing dingin, Pakai minin insung mite kitilkhouna kanei nom ahi. Hichun tuna hi Centre Church Tuibong houbung mite le laiya kho le veng houbung mite kigop khom uva, tengle u le naote kigop khom uva, ama lunglamsa hi lhahdohna inei diu ahitah jeh in, adam nalai insunga inneinu henlang, chate naote hijongle Pathen Lhagaovin naumpiu henlang, Pathen Lhagaovin insunga lungmonna neichenpiu hen ti chu Pakai mina kahin phondoh nom ahi. Ipi jongle Pathen Lhagaovin insung lungmonna umpi henlang, adam nalai chengse dingin Pathen loupi kilahna hihen ti chu Pakai mina hin phondoh nom hintin, chomcha ihoulimnau Pa Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Tun ngailutna jalin dingkhom uhitin, Vankhopi vantil sanga lenna ti la sau hitin, chesah sung uva hi akong ho kilchahna nei diuvin kahin lhetsah u ahi. Tuna hi ingailut tah u, ipu Pau Jamkhomang Haokip hi 12 March 1942 nikhon ana pengin, 20 December 2024 nikhon aleiset hinkho alha tan, leiset a dingin kum 82 vel hinkho Pathen in apen, tuna aji acha angaicheng dalha, Pa Komjona che toh kilhon ahin, tuni nisim 20, lhalel 12, Pakai kum, kum 2024 ahi toh kilhon a, hiche muna kona tengle houbung mithengte a kona hi leiset a kinungmu kit talou ding le Pakai gam jona dinga lhahdoh ahitai tia Pakai lhacha Pastor keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahitai. Lungsetna dim ka Pa Theng, tunin ka ngailut tah u, ka pu ka pau hi Pakai, leiset a kum lhingset in, kum 82 hinkho nangman napen. E Pa, chuteng le tua ka kalsonna diuva nangman neilhonpi uvin lang, in kahung lhun kit kahseuvin, na Lhagao Theng puihoina ngaicha in, laiya kona kahung kiphatdoh uva pat a program chai tah kahse, na phattheibohna neichan un tin, Jesu Christa hinkho minin kahung taovin ahi. Amen. Chiu uvin, ache thei lou ho jong lai mana um be lou uvin. Thivui kah sot lou ding ahi jeh chun, amaho ahung vai jing lou le. Milhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tate, kangai tate. Amun loupi hoina jouse. Pathen thu simdohna nei kit u hitin, veuvin keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva iimut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu, haikhat sunga mitphet kah louva, ibonchauva kikhel dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging in ding, chule athiho chu monmang thei louva kaithouva ium diu, chule eiho kikhel dingu ahi. Ijeh inem itile monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon jeng chule, jona in thina chu avanlhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in umhen. Amen. Pathen in thu simnau phatthei bohpeh tauhen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tate, kangai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu. Tua henga taona iman diu ahin, hichun lungthim cheh in gong khom u hitin, Pathen thu khat in simdoh nge. John bung 11, chang 25. Jesun amanu jah a, Keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi, ati. Pathen in thu phatthei boh tahen. Pa henga taona keiman nei nge, tao ute. Loupina le jangaina ding sopi pau, hinkho hi nangman leiset a nahin pensah in, nangma phattheibohna jal in hinkho lhingset hinkho ahin mangin, nikhat le hiche kapu kapau jong hi Pakai hing ding ahi ti tahsan a mun a, tahsan a pumpum a hiche lhanmol dalha dingin kabonchauva chun phatthei neiboh tauvin tin, Jesu Christa in pumin kahung tauve ahi. Amen. poi golkim in lunghel abang chom poi, ka bang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong Chung Pathen malsom in damsel chan, thagau khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha